O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. So sopo le manuvale i le whangatia. Ao o ina no foia li seu le atutia, mamanta i tū le tua mawhawhiri malai. Whai mai le tala e masani o na whele le ia e ai ma manuvale. O manuvale. O manu ese ia, e le o ni lupe. Pawale manu lae whaantali e li seu, o le lupe. A o isi manu, o manu ese po o manu vale. O upu e whaamatala ai, se tangata ua oso vale sona manatu ai le i tau o na tautala. Ia, po se la fonga foi ua sala ese male mata upu o lo tala noa ina. Whamalulu antu i le tātou mawhitanga a whaitau te whaitau ua so sopo le manuvale le whangantia i so ulangona. Ia ona toe whaafo i mailea, a wai tonu lava le tangata ia i lona manatu. E mawhai fo i ona whaao ngā e whaapo ia i pa ia o se whasilo whainga. O te mua i tapui pa ia o le taiao ma le aso. E popo e ne iso sopo le manuvale i le whangantia i lau whaafafonga ma lau mai moa mai. Ia manuia whaasonga le nei aso Samoa.